8 por 8, 4 vueltas. Mano arriba abajo, mano arriba abajo. 2, 2, 0, 2, 3, 2, 1, tiempo. Está bien, soy experto en rimas y algoritmos. A él está muy bien y eso está prohibido. A él, pero siento que está mal escrito. A él. En inglés sería vendido. Oh, discúlpame si te vengo a ofender, cabrón. Estoy en tu tierra y me quieren ver. Me quitan la instrumental para volver a caer. ¿Me entiendes? Soy Boomerang, voy a volver. Eres Boomerang, qué genial. Te grito, créeme, con un filtro de Instagram. Te toco, te vuelvo a reproducir de más. Pero créeme que siempre te mueves igual. Eso, créeme, me queda en la historia. Te vengo pegando, dándolo razón. Este vejete le voy a quitar su USB. No es Alzheimer, pérdida de memoria. Sí, con skill, también por viejo si quieres demencia senil. Me quita el USB esta perra, porque sabe que ella creció y ahora sí le cabe entera. No, cabrón, sabes, el oso te pega. Puto, aquí no hay falla. Me vengo al centro de la ciudad que te vio nacer, nada más para que vean lo que son batallas. ¿Son batallas? Yo eso me encargo. Tranquilo, güey, ese chiste sí que lo valgo. Pero Seme, eso es genial. A ti no te cabe entera, te cabe la del Mega One. ¿A poco créeme que no me la sabía? Ya lo dijo el Grave con un flow. ¿Por qué quiero rapear con él? Con alguien más viejo que yo. Porque me traigo calidad, pinche vato hipócrita. El rap no tiene edad. No escuchen lo que les dice este güey nada más, porque yo traigo más versatilidad. Y es normal que me quiera criticar. Y es normal que le meta gravedad. Lo siento en sí. En Guadalajara no está prohibido, en Tijuana no, pobre de mí. Pobre de mí, pobrecito, le estoy haciendo travesuras, mi pobre angelito. No te grites de tu edad, güey, porque créeme que ni así te digo, tío. Este pollito solo pío pío, gallo mal ponchado, por eso me río. Güey, lo único que miro, que eres un pinche cosplayer de un puto vikingo. Sí, porque todo el mundo me habla. Porque el oso con su espada siempre entabla. ¡Ah! ¿Te crees vikingo? Porque te ponen los cuernos, tu vieja se creía en el Valhalla. ¡No mames, te lo explico! ¡Hijo de puta, lo bueno que no es domingo! ¿Me entiendes? Porque si no te mandaba con 20 pesos al Oxxo para dos vikingos. Amaste, ya cuesta 24. Así que entiende lo que hago en este formato. Este güey está atrasado. Tu jaina dijo que te tardas mucho en pararte. ¡Demorado! Esto le pasa por señalar a la ruca. Eso es primordial. Güey, algo va a entender tu edad. Que la edad que tengas siempre tienes que respetar. Se siente mal, lo más güey, tuve unos instintos enseguida. Es que me sentí que era en carrocería. Ya, ¡cállate! La letra es un lujoso. Güey, no puedes contra mí, ni siquiera solo. Tuve que venir de lejos. ¿Me entienden? Como Ivan Drago para matarles a Apolo. Güey, te puedo decir que viene mi hijo. Es Apolo Creed. Mata a tu rusito por aquí para que en el ring lo traiga bien Putin. ¡Una más de Creed! Nivel me habla de Creed, has visto la lluvia caer. Mi amigo, tú mándame a tu puto hijo para que entrene conmigo. Entrene con trigo, prota. Este pinche Nas de mierda no me impresiona. Él dice que también vio caer, pinche albur, va a ver gotas. Dice el Nash, ver galaxias. Me entiendes como una estrella porque tú tienes más ansia. Yo lo mato a gota, me empieza a orgullar. Balboa, se va lo que traigo. Este con gallina se nota que ha entrenado. Pero está bien en esta propuesta. Pinche vaca, respuesta. No mames, tú eres la respuesta. Güey, ¿sabes por qué eres el nuevo? Claro, yo entreno con gallinas. ¿Saben por qué? ¿Por qué? Y habló si tiene huevos. En tu boca, manito. No se siente grande con mis impresiones. Sí que tienes huevos, pero en la garganta. Porque te dieron medio cuando oíste mis menciones. Sí, güey. Me dieron
con miedo tus menciones y tus preparadas. Pinche morro mamón, no reproduce su canción, se la folla con condón. Y que güey, no quiero más, pero te voy a corregir para que te sientas genial. Güey, cuando redijiste la del rap que no tiene edad, en el Nebraska te la fuiste a reciclar. Ay, y termina a sonar. En serio, vato, yo te lo repito, yo no puedo reciclar, pero yo a ti te reto que termines sin infinitivo. ¡Tiempo! ¡Ruido, ruido, ruido! ¿Qué? Antes de dar mi veredicto final, un agradecimiento a Kimmy the Mike, un agradecimiento a BDM. Un agradecimiento a la gente. Un aplauso para el público también, muy merecido. Y también, si gustan seguirnos en redes sociales para que puedan ver las batallas final. Ya falta una nomás, ¿ya? Y grabadas. Pueden seguirnos en Kimmy the Mike, tanto en Facebook como en Instagram y TikTok. Ahí para que estén al pendiente. Ahora sí, todos juntos empezamos desde 10. ¿Sale? ¡Vamos! ¡10! ¡9! 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ya, no replicas. Ok, pero no me pegues. Ok, pero pégame. Give me a mic. Give me a mic, nigga. Toma, nigga, what up, cuz. Se lo damos en 3, 2, 1, tiempo. Pero bueno, sabes, te pego en la tarima. Sabes que no puedes con mi rima destructiva. ¿Ves, carnal? ¿No te da miedo que ellos vayan con rival? No, güey, no me da miedo. Sabemos que no impresiona, porque yo soy el salmón y todo siempre va en contra. Hasta del oso que aquí créeme que de inmediato se proponga. Ya tienes esa respuesta, en la cara se vio toda. ¡Claro! ¡Eso se trata el freestyle! De responder a comparación de preparar. Güey, como ven a este idiota, yo soy de los 90, juego con todo en contra. Yo también, del 94, pero genial, eres del 90 y no le pegas, total, lo dijiste igual. Y estés chocando los codos, de plomero no puede trabajar. ¡No! ¿Sabes qué? Esa rima a mí ya no me aplasta. Dice que porque repetí una palabra, tu compa Bici dijo, es el foro de Nebraska. En el foro tirando bola con este pinche Franco. No es cierto, solo está pelón de a capo. Pero de a capo a rapo andamos. Una cosa es ser pelón y así a quien Vin Diesel transformamos. ¡Ay, ay! ¡Qué pedazo de porquería! Según eso Vin Diesel también quería su familia. Como ven a este hermano, prefiero estar pelón que parecer medio napolitano. Vas a entender, cabrón, que eso pasa cuando estás en el sol. Así que escucha esta improvisada. Yo soy un Duvalín. Créeme, nadie me cambia por nada. Si a huevo se nota que el vato ya le escribió. Güey, vaya que improvisación. Un Duvalín contra Meade. Eso es bicolor. Bicolor contra Bico, sí. Que se siente aquí, que soy el dueño del free. Pura chip de verdad. Lo acabas de notar, güey. Strike, acabas de abanicar. ¡Tiempo! 5, 4, 3, 2, 1.